Sudah kah? Buat bapaknya yang itu anaknya itu lebih sering. Ayo, Nomi. Nomi. 150. Awas ya adik-adik, jangan melanggar garis polis lab. Bakalan laju mau lewat. Siapa ke di sana? Siapa jatuh lagi nih? Wah, tinggal. Mana anakku? Ini depan nih. Wah, mantap memang nih. Ah, andalan nih wajah. Wih, 100.000 menang ini. Woi, slow aja, slow nak, slow. Ayo, gas, gas. Jangan sampai jatuh. Adik, kasih. Jangan direm, gas terus. Boleh, mantap. Aku, gas. Baik, ayo. Ini terakhir ya, dicari 3 orang nanti. Setelah itu yang 3-3 ini akan disandingkan lagi. Ayo Aldi, gas terus. Aldi, jangan direm bilang bapakmu deh, gas terus. Ayo. Nanda, ayo Pak, awak, ayo. Asik. Siapa persiapan ini? Persiapan untuk ronde kedua, Yuda, Farel, dan Rais. Persiapan ya, ronde kedua. Oh, 5 orang, Yuda, Farel, Rais, Abdi, dan Zaki. Persiapan ronde kedua, Yuda, Farel, Rais, Abdi, dan Zaki. Ini kita cari lagi siapa pemenang-pemenang ya. Persiapan. Jangan lupa minum biar tidak dehidrasi. Persiapan. Ronde kedua. Ini sudah. Mau bikin fair kasih joki lah. Tahu anu,
Dia tujuan dia pribadi aja. Oh, nomor 2 ini sudah. Baik. Dah, masuk ya. Sini dulu. Dah, tuh.